Romeu di Lourdes en partikular é un artista ki N ta adimira txeu e si forma di skreve. El tanbe, para alén di múziku, é konpuzitor y grandi poeta. É la ki el kumesa na poezia, ta faze se refleson na kadernu y dipos el pega se gitara e kumesa ta faze strivimentu, prende y odja, dipos nos en públiku nu ben konxe-l na Talento Strela, un prugrama ki ta pasaba na nos tilivizon ki kontise na Parki 5 di Julhu. La Romeu imusiona povu pamodi kuzê? Tanbe el ta lebaba si si múzikas própi, kel ki el ta skrebeba di se otoria y pur isu el konkista povu kabuverdianu y públiku nu jeral. N ta lenbra pasaji ki el faze, ki el faze, ki el kanta kel múzika Mudjer, un inu pa mulher ki Romeu faze na palku 5 di Julhu y ki faze públiku arepia y sertamenti kel dia ovi aplauzu y gritus nunka antis vistu na kel na kel palku. Ka simé? Nton pesoal, kel.